Hi. Tunia hi i gamsung uva gon ding deija thao atam behseh phat hin tunia hi hiche champra kona gon theina hi themcha khat kaseidoh nom in. Hijeh chun mihem in adei pen hi ahoi bep seu adei. Tulai nungah chapang thao a thao jing, gollhang chapang thao loi, nupi thao, chutah le mipa thao atam phat chun diabetes jong ahat in, chutah le jat chom chom a boina um phat hin, tuni hiche champra kona chemical jao louva iti gon ding ham, iti i thao fat hi ban ding ham, ti pa hi chomcha kaseidoh nom in. Hiche champra hi muntina kimu thei ahin, adih in keima hin ahile kakituh. Champra phung khat hi kaneh achai kei ahi. Hijeh a chu tuni hin hiche hi akidon laiseh a hi themkhat kigong diu, kigong diu hijeh chun kaloinu jong, kaloinu Lhingboi jong hiche adon a pet hin themcha khat na vak a abol le ichan ham khat na hung leng lhai. Agonna ahung gong tai. Keima jong hi, keiman kakihet louvan lha thum, lha thum hiche hi kahin don ahi. Nikhat a hi iti don ding ham iti ahile, themcha khat hin bol ing ting, hiche jou phat le explain kabol doh nom in. Hiche hi atkeh ding ahin, atkeh ding pum kei bol dan chet a kahin sei ding ahin. Hiche hi atui meh lhah ding. Chi jao lou ding ahi. Chi jao lou ding. Chutah le tuni hin abon a vang kabol ding ahipon. Chi jao louva hiche hi abon a hi meh lhah a pum ni ni. Glass neo hijeh hin pum ni ni hi atui meh lhah ding. Hiche akimeh lhah a hi, pum ni ni hi akimeh lhah a, akidon a ahile ichan ham khat a hi kigong thei ahi. Hiche nadon phat le chi jao lou ding ahi, chini jong ngaipon. Hiche nadon a, chutah le exercise nabol ngap chat lou jongle, hiche hi nadon a ahile, na fat chu aban ding ahin, lha thum jou le nahung gon ding. Chutah le namel jong hoi ding ahi. Hijeh a chu keima jong hi kamel ahoi lou vai hiche champra pen a, champra kahin don a pen hin themcha kahung fresh diu ve ti thei ahi. Hijeh a chu na complexion jong kikhel thei ahi. Tulai a athao hoi vetna ahile, vannoiya gasei ding chun mihoi gam South Korea khu atamjo khu migong ngen ahi. Atui ngen ngen aneo hi, sa le nga jat chom chom ngen aneo ahi vang chun akicontrol uvin. Athao kiti akimudoh pon. Eiho gam hi vetna ahile sa ineh jo hi iti ham kahe tapon. Atamjo hi lum pung pung jeng. Athao a thao jeng. Vohcha tabang akitam tan. Hijeh a chu i thao behseh jong akimelsen. Hijeh chun kei le kaji jong hi nikhat hi workout kaga bol lhon le kaloinu hi masa hin nungah chapang ni aum lhonin, achinu khu athao sam e ati. Hiche chu kathao lai lhon ahi, ajeh chu nao akinei jeh chun nao noi chet lai chu exercise abol thei pon, ahung thao doh. Tuvang hin Pathen jal chun agong mama jeng tan. A complex a smart lheh tan. Hichu kavetna ahile, i nam sung uva athao hon jong hiche champra hi niseh a, niseh a nadon ding ahi. An neh masang hi ding ahi adon ding dan. An neh masang nadon a le hin don ta ding e. Don a. Hiche hi nikhat a pum ni ni nakihal a, glass a hi, an neh masang nadon a ahile, nagon jeng ding ahitai. Nahung gon phat le hiche hi doctor vang kahipon hijongle medical langa jong hi asei lou vangin diabetes jong a control ding. Ajeh chu vohsa ham, sa ham, ipi sa hijongle naneh jou phat le khun champra athu athu hi nen lang don le chun nahinkho nom jeng ding ahin, atamjo chu sugar hi asuhmang ding katahsan. Hijeh chun tuni chan gei hin Pathen na ahung kitong in, kum tamtah 30 val ahung kitong tan. Ahivangin kache kavale na hin tuni chan gei hi imacha nemon ka um pon, sa kane thei in abon in. Ajeh chu athu hi kakipuh teitei jeng ahi. Chun control eibol in chai jong kadon thei in aboi poi. Hijeh a hi chemical jao louva kisuhgong ding nadei ahile. Chutah le chemical jao louva kisuhgong ding, complexion sem ding nati le, champra, hiche nane jing in lang. Chutah le don jing le chun, nahinkho hi nom ding, na fat jouse hung kichai ding. Chuphat le slim nahi ding tai. Chijeh a hi tunia hi, inam sung uva, athao ho adehset a, nathao na control thei talou, bu ha neh le nathao thotho ahitai. Hiche ho chu ahithei chan a, gon theina dinga chu, hiche champra hi aphapen e ti hi kaseidoh nom ahi. Hijeh a chu, tunin keini nupan jong, iti ham ibol pen na chu, isei u. Ihei pen na chu, themcha cha va. May 2025 a kapet hon ahin. Ahile champra jong chu neocha cha pha nalai jin. Tuchan hi ol ol a kahin don hon ahile, Pathen jal in dam jong kidam thei. Chutah le, themkhat jong chu akiphachom tan na. Ichan ham khat akigong lhan. Hijeh a chu khat le nin in doh jeh a chu aphatchomna kahin sei hin. Koi tabang chu apply nabol a nabol ho jouse chu, nabol tahtah uvin lang, keini bol hin try bol leu chun. Nupi upa, athao a thao ho, nungah gollhang, gong nom mama ho jong nahung gon diu ahi ti chu kaseidoh nom e. Kakipah hon e, nahon jong try nabol uvin.